Gari phaikai mano jago bridge o. Bridge aswk kai chikon. Kisik. Kwlai khe habwi thanai dogra bridge. Ta. Ya, ani bwsa mai chaya. Ani bagwi mai bo chanani twi hinwi mai bo rwui rwkha lubiya. Tikhlaina phuru. Tabuk tikhlai sinai sara. Hello guys, norok jotono lamsugo ani kaisa kwtal vlog o. Hinkhe thaipung kumun chalaina naio tabuk hinkhe ani bwsa bai ang oro phai. Oro phai di. Hinkhe norok bahai tongbai kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkhe je mai bol phuru video, mai bol mani dino video upload rwmani tai rwjaya kho ang. Hinkhe tabuk tini se upload rwnai watwi phaio. Thaipung kumun chana hinwi hinkhe ang bono bo charwgana hinkhe norok bai bo share khaigana hinwi vlog start khaikha. Kaham khe mung suya kho. Tophano kisa charwnai. Tang, muchungwi tongmani jaga lai kokoi. O tongna. O tong thango. Au, kai thangka. Ses. Yak sulanai tei yak kokoi khuri bai, khuri bai. Khuri. Bai phe dakti. Kwlai thangka kwcharwi ko hao holnwi. Check khainai na. Thokabla. Ino phai. Ang nono khuri dai rwnai do. Mangkhe bapio dai rwnai ta. Thoka thaipung, o thaipung thogo. Tini no thik chamani. Chini oro thaipung buphang bo kwrwi. Ya buini oro misa tuwi kuthung tumani ta. Gai ta tini khe mungkha 3 din kakha mungmani. O ingkong nai ta. Norok support khai hwnkhe ta ang video rok khaina selenai. Aboni bagwi ta norokno kisa support khaidi hinwi kisa request khaijago ang. Achana. Or khaika. Gamnang no nung tarom di, gamnang nai mama. Thaipung chabai masa thuna hinwi bisna o bejak khai tongphaikha ani bwsa. Naigiri bisna o se uthujak tamo hinwi jolijak naidi. Thuna bagwi thaipung chabai dorop tongmani hinwi sakha ta. Je thunai thunai hinwi ano khichiko. Hei. Ayo! Oma! Bahan kisa kisa khe nawi khichiko kopal. Tamo nok bisingo hwnkhe rumul khe nukjago ani camera. Hamya ta hamya. Mobile bo hamjajaya hinkhe ba kharwma sinjak. Tei busuk. Ani bwsano muthubai gana, muthubai pore ang twi rok tukubai sinai, bono muthuwi. Dibor kaham guys, hwnkhe abo khe Maggi packet sa tongmani do. Ani bwsano songwi charwna naio tabuk khe diborni jora. Watwi sek sek kunu bo charwna kwrwi kwtwi rok sano hwnkhe Maggi no sido khai nakha, sido khai nawi mai bai khaiwi Maggi no songwi charwna ang tabuk ani bwsano. O jaga donya gura kisa rwnai. Piyaj khamti khamti wngkha. Hingke Maggi mosola bo tongo, Maggi mosola bo ri rwnai. Khas khamchakha, twi kisa ri rwgana. O pot packet ni joto mosola ri rwnai, hai khe ang ani bwsano mosola joto ri charya, bisi mosola kwbang chakhe bokhorok nosto wngo hinwi, hwnkhe oro khe mai bo rwnani bagwi ani bagwi kisa kwbang khe rwkha ta. Hwnkhe tabuk khai kisa kutukha hwnkhe o Maggi ri rwnai. Sido khaijak Maggi. Hwnkhe tabuk khai rwgana. Norok bo charwi mano, nong bwsarok kwtwi rok chana sanya hwnkhe mai rok chaya tong hwnkhe charwi mano ta. Ya ani bwsa mai chaya. Ani bagwi mai bo chanani twi hinwi mai bo rwui waisano songwi rwo ta ek loge kwbang khe. Thik tong. Do mai bo rwi rwnai do, o Maggi kisa munda tong, bwtwi rok ranwi. Mai pura khai nakha. Mai chaya hai kai. Kerem kha. Omtwi khe charwkha kisa le mai chao. Tongra mama. Abo khe songpina. Joto mix khai. Oro Piyaj, mui kuthung rok, alu rok rwi songo, uaisa rok khe ang alu rok rwi songo. Tini hinkhe mai simi rwi songsinai. Ei, kwlai thangkha. Kwsar thangkha, kwsar, kwsar. Kisa kran. O mai bo je Maggi songjak hai khe no thoknai. Ahai khe cha chwrai rok thokjagwi chao, ahai khe songwi charwkhai. Mai bo chasinai Maggi hino. Maggi bo chasinai. Tabuk tai kisa srapsa tongwi chatni. Bisi nangya. 3-4 minute hinkhe songbaio. Kisa twi kuchung bo sidok khaiwi nawi songo ta. Mai to kumun se songjak tongo hinkhe ba. Koi minute nangna tong. Maggi bo kumun se mosla simi munkha wngkha. Ani idea rok bahai nangjak comment o sadi norok. Abo chabai khangkhe teibo charwnai ta bono. Eko chamus bo najak. Maggi cha khangkhe kata chamus bai ma chario bono. Cha. Bai chasinai bo tabuk. Mai cha hwnkhe ahai khe char khangkhe mai cha usa. Toyo sogwi. Laiphang rok toi pheo. Wa dam kom khe mamuk wngkha tani lai khai. Hwnkhe paito phele. Bo u jang bo. Tei tabuk bridge o berek lai tongo. Bridge. Wa soita langlaio. Jang toi khulaio borok. Bridge chikon sasa, hingkai gari phaikai mano jago bridge o, bridge aswk kai chikon, kichik kwlai khe habwi thanai dogora bridge. Naidi. Tini hingkai alada style khe songnaio. Oroni thok tikhlai no, orono wngkha khai songnai ang. Obono thok tikhlai. Haikhe songwi naimani ta, buini songmani nugo hwnkhe ba. Ang waisa phano songya bo khe. Kathima busuk thok wngkha naidi, busuk no wngkha thok. Yes, we can. Oh my God. Aswk da mar. Thok rasajakna kiri ang. Ingkoliya. Ingko rwkha lubiya. Tikhlaina phuru. Abo tikhlai sinai swrapsa obo muphunwi. Norok sao sao haikhe rwcha. Current thangkha, sido haikhe rwcha ta. Abo tak swrapsa kholobwi muphunai.